Quei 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 schi da tier fa schon in tec la chagia. Era in bi, fetg bi. E nu. Mira sche ein auter. Üna battaglia persa cha Matteo sto sco prüma eada digerir. Ah, megna da tier. Quel era giu so, wie era come melons, tgei? Jeu vevel tut fe past si davon. Allura ja, allura gleiti stos naven. Ja, che nin bi. Ja. Il di ha be giusta cumenzà. Els frars se spartan. Jan e Lea van in tschercha da chavras chamotsch e Matteo va darcheu sot il Piz d'Arches. A verer scha'ls bucs ch'el ha observà cumainzamaing da chatscha sun amo là. Bain co mal. Divers candidats pasculeschan ün toc plü aval illa frus-chaglia. Üna sfida, territori avert e las bes-chas sun fich attentas. Il plan es fat. Ir sün distanza fin giò la via d'alp. Pretender dad esser ün turist per sotpassar als chamotschs. E cur chi surporta, ir darcheu da la fora sü e gnir da strusch da suringiò, per chi nu tschüffan vent. Ma apaina guettà sur la canta. Be cuort füssa stat bun. Massa cuort. Das sind nicht gemotsch. Dat ins einfach bugen giu in job siat. Lai star el bein. E quei duess mess esser de ans check-ins fan ruaus. Per ün'ultima acziun es amo qua l'energia. Üna part dals bocs sun mütschits a munt ed i para chi se saintan sgürs. Ma quai vuol dir schaschinar luot luotin darcheu tuot da la val sü. E finalmaing es Mattiu sün distanza. Ma darcheu han las bestias badà. Mi buc. Gartegiau. Sauber. I's po bod dir cha la fin d'eira precis quist boc da bellezza predestinà pel giuven chatschader. Per Matteo resta quist dir in memoria sco üna lecziun da vita. Ins fa enzatgei ed ins emprova enzatgei ed ei semplamein buc adina aschi sempel. La fin finala sche gartegia, lu san ins era guder quei e lu ei era zun pli bi sch'ins ei staus quater ga siadora d'encuretg che motsch che sch'ins va grazia set l'emprema ga in lu ins bia pli engrazievels perquei ch'ins ha fadiau pli fetg ed ins ha stuiu morder in tec pli fetg per la preda.